olen nyt siinä kuskin Nidijärvetä ääres. Mä en nyt täpselt tea, mis selle järve nimi on. Nikkärijärve äärest ma tulin just. Siin selline uuside vaheline järv. Vesiroosid õitsevad. Mul juba paras trenn seljadaga. Nüüd joon oma sponsori Fatburneri. Tänu kellele sai teokse tänane üritus. Ehk väljas et aeg video äärte. Jokki. Enne trenni ajal. Kõige kangem variant. Ja kaal langeb nagu smühin.